tinakhalatu masiku angapo opanda konkuyo kuyankhulapo zotsutsa boma, komano hapa wabwera tsopano akuti amalawi tsopanoto tikulira chakwera panopa, tikuthano kuona kufunikira kwa chakwera kusiyana ndi ulamuliro omwe ulipo pano pawo, kusiyana ndi apita muthalika akuti chakwera uja ndekuti anali mtunda wina. Awa tatipangitsa kuti tidzifunsa kodi tikumulira chakwera mwa mtundu wanji, mwa njira yanji. Ayi tifotokozetu motere kunena kuti Moses Konkuyu anapita chigawo chakumwera kumene azimayi a chipani cha Malawi Congress Party anapanga mwambo wa mapemphero kumeneko, akuti opemphera chipani cha Malawi Congress Party komanso kupempherera utsogoleri wa chipani cha Malawi Congress Partycho. Ndi watapita kumeneko padze mukudziwa iwo ndi Director of Campaign amene amayang'ana ntchito zokopa anthu mu chipani cha Malawi Congress Partymo, ndekuti kunali tikupita kumeneko ngati mmodzi mwa akuluakulu basa yankhule amba kuyankhula pamene padza. Iyayi panopa pamene tsopano amalawi akuzindikira kuti iyayi Lazarus Chakwera aja anali president ofunikira kwambiri, anali kuti amayitha anali mtunda wina. Funso ndi lomwe lija tafunsa kunena kuti amayitha mwa mtundu wanji, zikuonekera patino kuti Chakwerayo amayitha. Akunena kuti masiku apitawa ndi zoti kwagwa mvula yochuluka kwambiri chigawo chapakati komanso chigawo chakummawa uku, ndi akuti mvula imeneyo yaononga manyumba, kusefukira kwa madzi ndi zina zoterozo, anthu aluza katundu osiyanasiyana, ndipo panopa akufunikira mathandizo osiyanasiyana. Nthawi ya Chakwera izi zikachitika akuti Chakwera amathamanga pa ground poyekha kukafika ndithu madera amenewo kukathandiza anthu, ndipo anthu amamva kuti iyayi tili ndi president amene amatani amayenda nafe samatisiya tikakhala tili m'mavuto. Koma zomwe zochitika apa ndi apita muthalika ulamulirowu kuona ijeni mvula yabwera kukokolola ndekuti manyumba anthu sefukira, enanso nderaluza miyoyo, anthu akukhala ndekuti mmakampo. Koma zomwe zochitika nzono apita muthalika sanapite kolo pa ground pokafika kukathandiza anthu aja sanaoneko kuti tini mtsogoleri amene amatikonda ifeyo. Sa alibe nazo ntchito kumene ali sizidziwika pamene amalawi nakuona kusiyana kwa Peter Mutharika ndi Chakwera, ndipo akuchita kuona kuti Chakwera uja anali mtunda wina fo amayita kafika m'malo mmene momo kumaonesa zoti amayenda ndi anthu. Apa ndi pamene tsopano amalawi akuthano mwinanso kumamulira Chakwera uja kunota apa ndi tinaluzanso munthu ofunikira kwambiri. Kuchoka pamenepo akukambanso nkhani zokhuzana ndi akuti kumangidwa kwa akuluakulu a chipani cha MCP ndi zoonera kuti akumangidwa pa milandu ya yopanda mchereso ngatiyo, yoti milandu yake sizoti tingamakhale pasi kumawerengera ngati milandu ya serious. Tiyambe ndi yakumangidwa kwa akuluakulu a chipani cha MCP. Milandu imeneyi magayi tinganoti milandu ija siya serious. Chabwino ikanakhala kuti milandu ija siya serious, bweziri kumakamba zoti Chimwendo Banda ali kumaula, chifukwa ali kumaularo mulandu oti siwa serious ungakakupangisa zoti wewe zigona kumaula. Akuyankhula Moses Konkuyu kuyiwala zoti zawo ali kumeneko, olata mamva zimene zakhoza kumangoti koma bwana ungoyankhula bwanawe sikuziwa zotenda kuti kunoko kodi zochitika ndi chani, sikidzi kundibandula chani, ziya zosalongosoka ungoyankhula. Koma hayi ndithu zimene ayankhula Konkuyu ndi zimenezozo. Nawo tibwereno ku nkhani yonena kuti akuti amalawi ife tikumulira Chakwera kuti anali munthu ofunikira kwambiri. Ndimayenda masambanchezo mukusaka nkhani kenako nakuma ndika clip kenaka unfortunately sinaka save so nakatha kuonetsana, koma anali kamaonetsano zimene anayankhula Prophet Habakuku. Mukumudziwa inu nkulu amene amataka mayankhula omata kodi munthu ngwakomede kapena chani, penanso akuyimbanso nyimbo kuti ameneyi bwanji kodi. Ndi anayankhulano tsopano MCP itangoluza namanoti ndikupempha boma la DPP kunena kuti
papezedwe anthu amene alembe zomwe zachitika mu ulamuliro wa MCP kuyamba mu chaka cha 2020 kukafika ndekuti 2025 uno, ndipono zimene zilembedwezo zingokhala zokhazokha zikuluzikuluzo makamaka nkhanza zomweno taziona kaya ndi imfa zomwe zachitika zonse zilembedwe ngati kabuku choncho, ndipono zikasiyidwe ku sukulu ngati mukalikira amweti mu syllabus kuti ana aziphunzira zimenezi, chifukwa kupanda kuziphunzira zimenezi kuziwerenga zimenezi ngati mbiri kupezeka zonena kuti ana amene akubwerawo adzapezeka zoti ayivoteranso MCP kutsogolo kuno, koma kuti MCP zisadzayiwalike zomwe inachitazi ndikufunika kunena kuti zikire mu buku, zikayikira mu buku choncho ndekuti basi ana adzapezeka kuwerenga zimenezi. MCP inazapanga izi ayi basi ayo tisayivotere. Koma baba amalawi samachedwa kuyiwala nawo generation yathu ifo ritamva kuneng'ena ndi zoti mwina mwake tingatopezeka zoti basi tikulephera kuyivotera MCP kusogolo kuno kumayika zipani zina ndi zina koma usati MCP. Komano ikazafika zoti generation yathu ikusunthapo nonso pano, ana amene akubwerawo amene achichepera adzapezeka zoti izi zisakudziwa adzayivoteranso MCP and adzapezeka kuti amva kuneng'ena ngati mmene tamvera kuneng'ena. Zena amakamba haba kukundi zimenezo eti ndi umatuka mamumvera umati munthu uyu kodi amakhala ngati mutu wake sumagwira bwana, kapena sumata kuna mfundo zimene akuyankhula munthu uyu kodi anapita sukulu anaphunzira kwambiri bwana, penanso amaganiza somozama amwina munaonaponso amene amaganizira pena amveke ngati wamisala kenako adzamvekenso ndi mfundo zabwinonso nthawi ina. Ayi zimene anayankhula ndi zimenezo. Nawe fanya ndimafuna kubweretsa nkhani ofo ibweretse zonena akuti amalawi ife tikulirano achakwera panopa. Ayiso mene akunene ananenera haba kukumwa ndi mene zilili kunena kuti ndi zovuta kuti tiwale zoyipa zomwe zachitika mu lamulo wa Malawi Congress Party. Ndi chifukwa chonena kuti akuti apita mtalika sanapite wokha kukafika pa ground kukathandiza anthu amene avutika ndi mafrads nde basi zimenezo zipangise zonena kuti ife tiwale mpaka na zoyipa zomwe zinachitika mu lamulo wa achakwera tizikumbukira kuti achakwera anali abwino. Zosatheka zimenezo. Achakwera anali munthu amene zikamachitika zofoira amangokhala chete osayankhulapo zina chiliyonse. Now iweyo umakhala ukuchita nawo passively. Nthawi imene zoyipa zikuchitika iwe nkukhala chete umakhala ndi kuti ukusapota zoyipazo, nawo achakwera ankasapota zoyipa. Azikwanza aja ankangokhala chete osapangapo zina chilichonse mpaka na mapresident anzawo Mike Banda apita mtalikawa komanso ndi kuti abakire muluzi mpaka uchita kuwalembera kalata inu tapanga tayankhula mponi moti tsogolo wa dziko kangokhala chete. Ife tinalamulira konso dziko litu koma zikanakhala choncho sitikanangokhala chete. Ayi ndithu zinthu kumangofoira ankayendetsa dziko mukudziwanso kumene ali panopa. Dziko linkayendetsedwa ndi mkuludzi ali kundende iro ndapana ali ndi mphamvu kwambiri mangokhala nemukane kuti tikakumbukire iwowa tikakumbukire ndi wakumbukira azakumbukiridwa komano zambiri zomwe adzakumbukiridwe nazo legacy yonyasa kwambiri. Mwina zinthu zoyipa zimachitika mu ulamuliro umene udzawo zoyipa kwa basi kala kwera kwa mitengo tsani kubwera ndekuti mafuel amenewa kubwera mafertilizer mwina zambiri kwa basi anthu kusowa ntchito chofika moyo kuchitofika powawa ponena kuti apa ndetafika pena pake moyo unafika pena pake poti amene amasangalala anali ochepa. Sitingachoseno the fact kuti munali anthu ena ake amene amasangalala koma anthu amenewo anali ochepa ndipo analinso akuluakulu olumikizana ndi kuchipani akuluakulu kwambiri komwe kuchipani komwe kwa MCP komwe kunali anthu onera amavutika osati masewera zosatheka kukumbukira achakwera. And talking about is not atapita mtalika sana apite pa ground okay muzo zotapita mtalika ndi nkhalamba. Let's be honest, apita mtalika ndi nkhalamba semungayembekezere zonena kuti athamanga azikafika kwina kulikonse. No, it's not possible. Komanso si ntchito ya president imeneyo mukati mukawerengeno ntchito za president sikuthamanga kukafika uku kukapereka zinthu ayiso. Kuli ma department amene amayang'ana zimenezo ma department a dodma nthambi zogwamwa zidzanapanganso delegate I think ma general kuli timu imene ntchito yawo ndi imeneyo
ode ntchito yake si ntchito ya president temene and kuona kuti ode anthu sanalandire masapoti inde tinganoti mwina masapoti osanafike mwina ndi mwina komano ngati munapanga cheki chaku oziti I think kunkhota matrike amapita kumeneko atanyamula zinthu kuti akathandiza anthu kumeneko kwapeze kuti akodwa pena pake chifukwa chachani chifukwa cha kukokoloka kwa mabridge kuja chani komano mathandizo ndoti ali ma process othandiza anthu kumenekoko sizolangokhala which is good. I think boma lipitirizo panga choncho komano amalawi akunena kuti tikumulira chakwera ino mukuiona bwanji kodi tatiuzani maganizo anu mu comment section koma mwalemeza maganizo anzathu.